Hei, góðan daginn. Núna erum við komin í lækna jurtagarðinn okkar. Hérna erum við búin að, þetta við plöntum þessum garði í fyrra. Þetta hérna allt oregano og þetta hérna sem að blómstra svona fallega, þetta salvia. Hérna fyrir ofan sjáum við vermút og rosmarín og fleiri plöntur. Og ákveðna rannsóknir hafa sýnt það að það þetta nota salvíu til að verja vínviðin gegn ýmsum sveppasýkingum. Og það sem við ætlum að gera í dag að við ætlum að slá hérna salvíuna og við ætlum að slá líka oreganoið og við búum til úr því te. Svo förum við hérna í aðra ekru og það sem við náum í fleiri jurtir og við búum til svona mjög kröftugt te og við sprautum þessi te á vínviðin til að verja hann gegn alls kyns sveppasýkingum. Nú á vermútinn hérna fyrir ofan, við geymum hann þangað til í haust. Við notum hann til þess að verja vínviðin gegn alls konar skordýrum, sérstaklega flugum sem að sækja mikið í berin þegar þau orðin dísæt. Og vermútið kemur líka í drykkinn, vermút, sem er núna eitthvað eitt, en nýjum kjáku sem að við byrjuðum að fyrta með síðasta haust og ætlum að stækka við okkur núna í haust. Þetta Ruddiberg. Þetta alveg yndislega ekra hérna. Hérna erum við með rísling og í fyrra þá sáðum við hérna á þessa ekru fullt af plöntum sem eru mjög góðar bæði fyrir jarðveginn og líka til þess að geta notaðar svo til þess að búa til te og sprauta vínviðin. Og já, nú verða fyrirkjöldir, ég man ekki nefnir náðast allir þess á íslensku en hérna erum við til þess með, vantilega þetta blóðsmári ef ég þýðu það beint yfir. Hérna ákveðin tegund af lúpínu, þetta fjólubláa. Hérna planta sem heitir á þýsku borage. Hún bindur mikið af hérna snefilefnum, til dæmis bór sem er mjög mikilvægt fyrir plöntunar. Og núna komum við hérna í gegn og við sláum þetta með orfin aftur og við sláum svona bara sumarplöntur. Sumarplöntur látum við vera, til dæmis hérna þessa hérna. Þessi bindur mikið af köfnunefni sem mjög gott fyrir jarðveginn og þessar látum við sérstaklega vera, leifum hérna blómstra hérna og fjölga sér aftur og þannig koma aftur á næsta ári. En margar aðrar komum við og sláum við og förum með þær heim og búum til gott te.